Gaq-eu Aqda-or, nawq-eu tsawrmyanr yawzeu bibaw lawr. Nawr uvlanr-eu jeq bi keuvle lawr. Mq-euq khoertav nawq-euq nuikhanr shir-eu jeq byan-eu lof-aer, mirtsaq khoertav khawf bibyan le lawr. Iqnan mawr-eu dzaq-awr dov-eu jeq, iqnan ngamaf-anr bifnaeq lar. Iqnan mawr-eu dzaq-awr dov-eu jeq, iqnan ngamaf-anr bifnaeq lar. Aqcawq ngamaf-anr mrbanq laf banq laf-eu, iqbax-anr ngamaf pyaeqnaeq-eu lof-aer, ngamaf-euq iqbax-anr khawf nawr pyaeqnaeq lar. Iqbax murjur jur-eu maeqnan, ngamaf-anr taqbi ir lar. Yawdoer jeq-anr nae ngamaf-anr bi dzeur ir lar. Uvlanr-eu jeq, Baoq hawr-eu yawshaef khanqsaer, dawqtawvluf mqmaq maqbyav yarzir nawq-eu mae. Uvlanr-eu jeq, Baoq hawr-eu yawshaef khanqsaer, dawqtawvluf mqmaq maqbyav yarzir nawq-eu mae. Dawqtawvluf mqmaq maqbyav yarzir nawq-eu mae. Aqmeq. Aqlor, gaqlar mir-a lor. Yawqnavluf-anr dawqcawq puq ma de, yawqnavluf-anr dawqcawq puq ma de, jawrlaw maqsiq de, ngar tersar tiqpov narhaq de. Aqlor, gaqlar mir-a lor. Yawqnavluf-anr dawqcawq puq ma de, yawqnavluf-anr dawqcawq puq ma de, jawrlaw maqsiq de, ngar tersar tiqpov narhaq de. Gaqlar mir-a lor. Yaerdawq nar sardawq ghov-eu aryamq-anr bae, kawv lof-aer parya dzoerlar-euq laqkhaq caer mir-a, iqnyir deuq-eu de arlawr. Lafnyir paw uqyaer geuf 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 geuf-aer yaerluf-a. Arlawr, nawmaf jawr paw jov-aer lawr maqsiq, iqnyir deuq jawr paw lawr arlawr. Uqyaer yaer-eu baqda mirnae, maqir dov nya, maqngeur nar ircuf danqlar, maqngeur nar mirbyav byav le-eu ghawqmya jeq yayanr jeq jav mir-a lawr aqyuif nyir deuq arlawq. Teumirnae yawqha navluf-anr noeqkeuv luf ma arlawq, noeqkeuv luf ma. Nymrcif aryamq lafkhoer aqduimaf aryamq zmq-awr nae arlawq, Miqyaer naeq-aer ghaq yurgeuf lar kar-eu arlawq. Aqduimaf aqjox ghae-eu jeq keuvle khawf nae aqduimaf Kalizaq laer ngeur-eu nar, yawqghaq yawq navmaqtser, yawqjeq yawqzaq navmaqtser noeqtmq khar za ma arlawq. Tiqpov shar tsaf naeqlaf sher arlawq, lar ur dzeur-eu nar, tif laer khawf toeqnaeq laf-awq arlawq. Iqnan aqduimaf naeq-aer mawr dzoerlar-eu aryamq heu arlawq, yawnymr nymr laer ghae aryamq lafkhoer aqyuif nyir deuq-or, ghaq yurgeuf lar mawf nya arlawq. Aqduimaf Kalizaq deuq aqjox jox ya janr lar, aqjox jox daef-eu heu arma, daefjeq daefkawv khoer aqjox la laer aqduimaf siqnya luf mir-a. Aerkhawf nae-aq, ghaq yurgeuf jeq pyeuf ma lawr arlawq. Miqyaer aqdui-anr ghaq aqjox jox bifnaeq laf nya, yaerbof yaerdawq-anr nae nymrcif lafkhoer laer lawr arlawq. Aqyuif nyir deuq teumirnae yawqha navluf-anr dawqcawq puq ma arlawq. Tiqpov shar tsaf naeqlaf-awr nae arlawq, aqyuif nyir deuq ช่วยแชร์ให้หน่อยนะคะ แชร์แล้วก็รับพระพรด้วยกันในค่ำคืนนี้ผ่านพระวจนะของพระเจ้านะคะ Aqjeq jeq gharduq guiqlanq shar shaw mawf nya laer lawr. แบบถ้าใครมีอะไรให้อธิษฐานเผื่อ มีหัวข้ออะไรที่สามารถอธิษฐานเผื่อกันได้ ก็สามารถแจ้งมาบอกมาพิมพ์มาได้เลยนะคะ Ngaeqlaf nya mae de arlawq, heujeq lawr, guiqlanq shar caw mawf-eu jav-eu ngeur nar, arlawq, aqyuif nyir deuq teumirnae, iqnan nar, warti tif, 14 bala warti tif-anr tsaq nga arlawq. 14 bala warti tif dzaer nyiq siq nar, aerkhof jir le mae aqyuif nyir deuq arlawq. Aqduimaf aqjeq jeq mr pyeuf le. Danqbae-eu nan-anr nae aqgar nymr 14, 14 bala-anr larkeuv nga. Aqpyar daqtaq-awq khoer armyav jeq mr pyeuf dzeur-euq ma. Maqngeur nar, aqjeq yamr paq-aer ghae la siq, gar nyiq siq jav nga siq arlawq, heukhof lafkhoer. Aryamq heu zmq poeq kar-eu arlawq, aqyuif nyir deuq zmq poeq kar-eu de arlawq. Ngar guiqlanq yawnymr nymr laer tiqpov shar ma arlawq. Maqtsavler ni ghawqshaq gaq-eu Miqyaer-or, nawq-eu tsawrmyanr jaceuq-eu ma. Guiqlanq huiqdui dui mir-a Miqyaer-or. Yawqjawr navluf yawqyamq navluf nawq-eu gaq-eu jeq ngamaf naeq-aer jawr-awr, yawshawr saflar ngamaf naeq-aer jawr-awr sheuqghae luf-eu baqda mirnae, nymrcif khawf nae tiqmir nawq-eu yaerbof yaerdawq nae ngamaf-anr ghaq bifnaeq laf. Aqgar shaqzanq jeq-anr yatanq puq luf-eu yadaq luf yawqghaq navluf khoertav nawq-eu laf joersmr-awr nae nawr cawba-eu jeq bi keuvle naeqlaf. Yeqsur Kali tsawrmyanr-eu guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq. Dawqcawq puq ma arlawq, kanr paw jawr nae hawluf-eu deuq, tuqpaeq yaer byan laer jeq nga-iq arlawq nar, heu nar ประเทศลาว nawr, ท่าแพง laqkhaq, maqngeur nar jeq le, คำแพง laer laf, คำแพง laer jeq nga arlawq nar, miqawq aryeu aryuif awq arlawq nar, aryuif cur, dawqcawq puq ma arlawq, miqma, artar laer le laq, artar laer le laq, arlov, miqpeu arlov nar ghawqmya ghaq hawluf ma de. Haeqlaer khawf maqtoeq nya nya tiqjeq maqjanr mr laf nae maqngeur nmr laer jir hawluf nga arlawq. Teumirnae dawqcawq puq ma hawluf-eu yawqghaq navluf-anr bae arlawq dawqcawq puq ma. Nymrcif aryamq lafkhoer aqyuif nyir deuq ngar ghaq yurgeuf laer, aqduimaf naeq-aer ghaq yurgeuf lar-euq yaerbof ardeuv nar, 1 Gawrliqtu deuvma 6 deuvzaq 12-anr ur-aq. 1 Gawrliqtu deuvma 6 deuvzaq 12 lafkhoer uqdzan nar, Kalizaq laer, Kalizaq laer uqdzan taqtaq le arlawq. Ngar khawf Kalizaq, aqduimaf heugar hawluf khawf nae Kalizaq mae arlawq. Kalizaq laer uqdzan taqtaq-euq lof-aer arlawq aqyuif nyir deuq. Tiqkhaer larkhaeq siq de arlawq. Kalizaq laer aer ngae tiqjawr arlawq aqduimaf aqjox-aer gar Kalizaq laer aer-eu jeq-aq, aqjox-aer gar Kalizaq laer aer-eu jeq nga aqyuif nyir deuq arlawq. Kalizaq aer ngae tiqjawr aqjox noeqmawr lar nya. Nymrcif aryamq lafkhoer arlawq, aqgar uqdzan Kalizaq laer aer-eu heugar maqur-ir khoer, ngar yawnymr nymr laer ngaq nae ghovshaw lof-aer yurgeuf laf-awr nae ghaq yurgeuf lar le. Kalizaq aer ngae tiqjawr, heulof-aer-aq tsaq mir-a laer Miqyaer nae ngaq-anr panmaeq naeqlaf-euq lof-aer arlawq nar, mrcaw ngae tiqjawr nuisar jir za nya arlawq. Aerkhawf nae aqnymr siqnya nar khmq nya mae laer gar bae aqduimaf dzawgeuf lar ma arlawq aqyuif nyir deuq. Arbar heubar nar, uqduq nar-eu gar bae cawtser-awq laer aertaq nga. ใช้อาการปวดหัวสี่แบบ laer lawr arlawq. Uqduq nar gar cawtser-awq laer lawr. Ardanqbae uqduq nar-eu teu arlawq, oeq jeq jav nga, oeq jeq jav-eu arlawq. Uqduq nar-eu teu oeq jeq jav nga. Aqduimaf-anr siqlar law maqsiq. Khar nar lar ngae aqjox jox ghae nya laer aqduimaf cawtser tsaq-euq ngeur nar, siqnya nar khmq nya nga arlawq. Aqgeu jeq baqdanae nar aqjox jox yajanr nga laer siqnya mir-a arlawr. Aqyuif aqnyir deuq-anr uqduq nar-eu heu ardanqbae jeq nar เครียด nga arlawr. Khanqlanr-eu arjeq noeqdzeur-eu nyaefsuf-eu gardzaq garkawv kharngeur jeq sharnoeq sharnoeq-aer uqduq nar-eu heu nar เครียด arlawr. เครียด nga jeq arlawr. Haiq heulof-aer ghae-eu heu-aq, aqjox-aer yapar nga, แก้ยังไง laer aer nar, แก้ยังไง aer nar yayuf nga, yayuf. เครียด heu nar maqyuf khav ler-eu baqda mirnae uqduq nar nga lawr. Arlawr aerkhawf yufkhav dzeur-euq ngeur nar aqduimaf noeqshaq khanqlanr khoer uicuiv gar awv le, uqduq nmr ghaq naq ya naq mir-a, nuighaq naq ya naq mir-a lawr, mawrdo khawf ghaq naq ya naq mir-a lawr. Teumirnae noeqshaq khanqlanr lafkhoer uqduq nar-eu teu-aq, nawr yayuf khav nga. Aqyuif aqnyir deuq arlawr, aqdui yayuf khav nga. Nymq-mr ghawqmya ghaq garkawv mawq-anr shaqluf taef-a laer, noeqdui dui luf mir-a, khanqlanr danluf mir-a de arlawr, noeqkeuv luf ma de arlawr. Aqyuif aqnyir deuq yawjeq majeq, ghawqmya ghaq uqyaer yaer-eu baqda mirnae haeq ircuf danq marbyav byav laer gar yadaq luf heu khanqlanr mir-a lawr. Tiqjeq maqjanr nya gar nae khanqlanr mir-a lawr. Ircuf oe ngar or-e laer hawr hawr-aer taef-aer yajawr mir-a lawr. Aqyuif aqnyir deuq arlawr, noeq maqdov lar beu laer aqjox janr. ได้แต่ดู ได้แต่มอง aqduimaf-anr myawf laer bubu-ir nar khawf, hawr hawr-aer yajawr taef mir-a teu. Arlawr haeq teulof ghae-eu yamawr ngae tiqjawr, noeqshaq-eu khanqlanr-eu aqhoer maqaer nya paq-aer tov tiqjeq ghae lar mir-a lawr. Teu baqda mirnae uqduq nar lar arlawr. Ghawqmya dzerdzaq-anr nae sharnoeq noeqshaq-eu baqda mirnae uqduq nar lar-eu jeq jav nga arlawr. Haeq teulof ghae-aer gardzaq garkawv javlar ngae tiqjawr, yufkhav nya-awq. Aqyuif aqnyir deuq arlawr, yufkhav nya-awq. Aryamq povdov-awr nae aqjox janr nae khawf myawfnae mitaeq-awr nae, nuima tsof ngaer ni taq-awr yufkhav nya-awq. Arlawr, gar เครียด baqda nae uqduq nar-eu nar arlawr. Nar nyiq jeq tiqjeq nar arlawr, migraine, migraine, migraine arnar laer tiqpaw taef nar-eu, tiqpaw maqngeur nar tiqpaw aqgeu paw nar le laer khoer paw taef nar-eu arlawr. Migraine teu khawf ni-aq sharsuq ni jawrgar nae laer nar lar nya mir-a lawr. Aqyuif aqnyir deuq arlawr, nawr yasiq nya nga lawr. Uqduq nar lar ngae khoer aqjeq baqda mirnae nar ngae, aqjeq-aer sharnoeq dzeur ngae nar lar nya laf, maqngeur nar tiqpaw taef nar nya laf, aqcar paw nar nya laf, armar paw nar nya laf laer, tiqpaw taef-aer nar-eu ngeur nar gar-eu coer nae laer nar-eu ngeur nar heu-aq, migraine nga jeq aqyuif aqnyir deuq arlawr, migraine nar dzar-ir smr hmq tiq hmq nar aqgar aqgar hmq lawr lawr, heu cawluf nar siqlar taef aqgar hmq nar, cluster-aer nga, cluster nar ปวดหัวเฉียบพลัน laer tiqpov taef-aer laer nar lar-eu, keuq laer nar lar laer nyaefsuf nyaefsuf-aer, maeqtsoeq yeuf dzer lof-aer laer yeuf yeuf-aer nar lar-eu, maqaer nya paq nar duidui lar-eu. Haeq heulof ghae nar, อันตราย nga kawrkawr ma mawf-eu jawrgar ya ir-awr, ya tser haw nga arlawr nar sinus nar beu, heudeuq-anr nar mir-a lawr arlawr, heudeuq-anr nar uqbyanq tsoeq laer kharngeur jeq nar-eu lawr arlawr. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq, uqduq nar-eu aqgaf heugar bae arlawr, aqjox-aer ya lavsav nga aernar arlawr, ya yufkhav nya nga. Yufkhav nyani, yufkhav nyani ya laejae nga deuq-a lawr lawr, นอนให้หลับ lawr nar ไม่เครียด jeq. Nar yawtsaef teu, ircuf irtsaef nae saqpar nae toer nae maqkaq jeq nae maqkaq laer ya bafdav nga lawr arlawr, nar gar bae ya bafdav. Nar jav ghaq dzaq-eu, lawr jav ghaq dzaq-a arsaq saq hmq nga de aqduimaf haw taq. Jav ghaq dzaq arsaq saq hmq nga. Aqduimaf sharnoeq ngae-aq yapaq la, gaq tiqjeq maqtsoeq-a maqdeuq-a laer aer dzaq duidui nga. Maqngeur-a de aqyuif aqnyir deuq, jav ghaq aernar dzaq mr ghae nar coeq-awr deuq mae. Yawbae siq-ar aqduimaf ghawqsiq garkawv ja maqlawr. Haeq teu jav ghaq dzaq-eu baqda mirnae pyeuflar nga. Arlawr teumirnae haeq gar haw ngae, uqduq khar nar lar ngae nawr ya แก้ปวด ya dzaq laer maqghae nya maqya ghae-a arlawr. Iqnan ngar jir computer maeqshi jawr lor, kharngeur jeq sharnoeq lor laer ghae baqda mirnae uqduq laer nar nya. Nar เซเว่น gar irdov nae, vitamin C tiq hmq laer, ircuf yawtsaef tsaef laer ghae-eu น้ำแร่ laer ngar khoer tiqcaf laer dawr nya-ar lawqka ni pyeuf nae aqyuif aqnyir deuq naeq-aer dzoer nya lar-euq ma arlawr. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq uqduq nar-eu teu nawr ngar tser mr haw, aqjox nar nya laer. Gar cluster aer heudeuq nar-eu nar, jav ghaq dzaq khawf maqtaqler, nyaef khawf maqtaqler, aqjox janr khawf maqtaqler nar, nar khoer ngeur dzaeq ngeur dzaeq ngeur dzaeq nar lanq lar nar, haeq heu-aq, ya tser pan ir-eu laer ya tov ir-eu, heujeq aqkav pyeuf nga arlawr. Mawf-eu jawrgar kawrkawr mar ya ir-eu aqkav pyeuf nga. Teumirnae narlar nya laer ngeur nar aqjox-aer lawq-ir paq nga laer danqbae-aq yufkhav-awr maqkir-a ni lawr arjeq-aer maqkhanqlanr ni heulof ya danq ya bae nga arlawr. Aqyuif aqnyir deuq nar, irtsaef nae lor yawtsaef nae lor laer ya bafdav nya nga arlawr. Bafdav taq-euq ให้ความร้อนในหัวเนี่ยลดลงเนาะ gar paw lawr arlawr. Nar aqduimaf beu savgheu laer jav mir-a lawr aqyuif aqnyir deuq. Savgheu-eu teu ngar jir gheu ma le. Aerkhawf yawkhav khav yanrlar laeq nya arlawr. Ngar gar narkhan paw khanqlanr lanr tser-eu gar gheu mirnae yawluvluv laer dovlar taq nga arlawr. Aqyuif aqnyir deuq, sav haiq gar gheu-eu heu arlawr. Myavnuiv-anr deuq nga, ngar teunoeq le, ngar saqaer tav sar nya laer dur khoer-aq, heugar sar heugar taef-aer gheu-eu mirnae, myavnuiv khoer maqmawr shawr lar le. Arlawq, teu baqda mirnae khawf deuq-eu jeq nga laer noeq nya. Arlawq, sar khawf gheu mir-a lawr nar, tiqdeuq nar tsawrkawr dmq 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 laer gheu mae lawr. Heu tanqkaer maqngeur nga aqyuif aqnyir deuq. Heu bimuiq lar-eu lavsav lar-eu jeq maqngeur nga de arlawq nar, ardzaeq-aer nyaef-eu uqduq ardzaeq-aer nyaef-eu jir ni arlawq, yawmuiq maqngeur nga เส้นประสาท jav nga heu heugar yawf gar yawf nyaef pav-iq nga arlawq. Aqya ya laer siqnya-eu deuq nyaef nya-eu deuq nae yawkhav khar ya yanr nga aermawf-eu geufle uqduq-anr tafler-eu nar arlawq, teumirnae danqbae-eu heu พื้นฐาน heu oeq jeq yufkhav nya-awr nae maqkir ni lawr arlawq nar, yawtsaef bafdav-awr nae lavsav le laq laer maqngeur nar, ya pala ya ghaq dzaq-eu laer heu nae ya lavsav nga arlawq. Mirnae siqnya nar khmq nya mae. Aermirnae nawq-eu ngaq-eu lafkhoer uqduq nar lar ngae tiqjawr, aqgeu jeq-eu uqduq nar nya laer aqduimaf tsermawr nae zmqtsaq lavsav tsaq kar-eu arlawq laer ghaq bif ma de. Garpaw nar, ใช่ครับอาจารย์ครับ ชื่ออัตราครับ ขอพระเจ้าอวยพรครับ ค่ะ สวัสดีนะคะ นี่น่าจะทักทายมาจากประเทศลาวเนาะ Aqyuif aqnyir deuq-or, Kalizaq laer ngar uqdzan taqtaq ma arlawq. Ghaq yurgeuf lar-awr nae yawnymr nymr laer ghaq bif-eu jeq pyeuf ma arlawq. 1 Gawrliqtu deuvma 6 deuvzaq 12 lafkhoer ngar ghaq yurgeuf ma de arlawq. 1 Gawrliqtu deuvma 6 deuvzaq 12 lafkhoer maqir ur-eu khoer arlawq. Kalizaq aer-eu teu aqsurghaq-anr aermawf nga aernar, Yeqsur-euq zaqlanr aermawf nga. Yeqsur-euq zaqlanr khoer aqsurghaq-a laer aer-eu ngeur nar, arlawq, Yeqsur Kali nae mirtsaq khoertav daefle-awr, daefmaeq daefmawr naeq-awr maeq-awr tsov-awr nae, arlawq, aqyawf nae kamr shir-awr shirdan jeq-anr, Yeqsur Kali-aq ngaq-anr kakhof-eu ghaq ma laer, khar ha geuf-eu tsawrhaq dawqtawvluf, Kalizaq nuima-anr nae jan-awr khaqmae-anr nae ngaeqdov lef-eu, khaqmae-anr nae hageuf-eu laer Lormav sanqbof lafkhoer aertaq-euq lof-aer, yawqghaq navluf nawr Yeqsur Kali-anr jan ma laer ngeur-eu nar, nawr mae Kalizaq, nawr mae Yeqsur Kali-euq zaqlanr, arlawq. Aqnymr heugar keuvni narhaq keuvlaf-euq nar, aqduimaf Yeqsur Kali-anr janluf ma lor. Yeqsur Kali aqdui-anr kakhof le-euq ghaq, aqdui byaenaeq le-euq ghaq, aqdui yawjawf yawlaf-anr nae cawba le-euq ghaq mae laer nawr janluf ma laq? Jan-eu ngeur nar, nawr Kalizaq mae. Arlawq, teumirnae aqyuif aqnyir deuq heu, aqdui Kalizaq deuq-anr nymrcif dzawgeuf lar ma arlawq, yawnymr nymr laer. Kalizaq gar nae danqbae ngaq nar, Yeqsur Kali nae danqbae ngaq. Yeqsur Kali zaqlanr deuq-anr tser-euq gar nae danqbae ngaq lawr laer kur nga lawr. Ngaq-anr maeqnan caw tae lar-awq laer kur naeq maeq lawr zaqlanr deuq-anr arlawq. Nar, 12 ghaq byanni Yeqsur Kali tserdov-awr, aqyawf zaqlanr bipyeuf-awr nae aqyawf khar ir gar ir khar dzaq-eu jeq dzaq, aqyawf mr jeq bimawr, heu-aq zaqlanr 12 ghaq. Nar heu 12 ghaq-anr laqkhaq caer guiqlanq dawq heu gaq doe-ir ni mr-awq laer Maqtaeq sanqbof deuvma 28 19-anr nae 20 lafkhoer, Yeqsur Kali dawq biftaq mae lawr, khaerdawq biftaq mae lawr, huiq-eu khaerdawq laer aertaq mae lawr. Zaqlanr deuq maeq-ir ngaq nar, byav-ir nae maeq-ir nar, ghawqmya ghaq gawr nae janlar, tiq ghaq saq-aer tiq ghaq maeq tsaf janlar, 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 yawshawr saflar gar mr. Teumirnae Kalizaq laer pyeuflar nga. Yeqsur Kali-euq zaqlanr laer pyeuflar nga. Nawr ngar iqnan Yeqsur tsawrmyanr-eu guiqlanq shar-eu ma laer sharluf-eu yawqghaq navluf, Yeqsur Kali-euq zaqlanr pyeuf-awr Kalizaq pyeuf-eu nga. Kali nar Kris aermawf nga lawr, Yeqsur Kali-euq zaq laer aermawf nga. Nar Yeqsur Kali-euq zaq ya pyeuf-eu nuikhanr shir mir-a. Aqyuif aqnyir yawqghaq navluf Yeqsur Kali-euq zaq pyeuflar-euq teu nuikhanr shir-awq. Arlawq, nuikhanr shir-awq. Teumirnae aqduimaf Miqyaer-anr car jaceuq ngae, Haleluya, Miqyaer-eu nawq-anr ghoe ma. Haleluya, Miqyaer-eu nawq-euq tsawrmyanr jaceuq ma. Nawr lof-aer muiq-eu tiq ghaq-iq maqjawr-a laer aqduimaf jaceuq ma lawr. Aqdui Kalizaq mirnae Miqyaer-euq gaq-eu jeq aqdui tiqbyan tiqlof zadzeur-awr, Yeqsur Kali nae kakhof-eu jeq aqduimaf zadzeur-euq baqda mirnae, nawr ngar Kalizaq ma lawr. Arlawq, aqyuif aqnyir deuq-anr Kalizaq ma. Arlawq, teumirnae aqduimaf car-awr jaceuq ngae tiqjawr aqlaf laer bafdir-eu teu-aq, Miqyaer-or, nawq-euq maqde yawqjeq navluf nawq-anr byacaevni bijav-awr maqshawr-eu jeq, tiqjeq-iq zaftaq-eu jeq maqjav laer aermawf-a. ยอมแล้ว ยอมจำนนกับพระเจ้า ยอมให้กับพระเจ้า laer aermawf-a. Heu-aq aqdui zaqlanr deuq mr-euq gar. Arlawq, heugar keuvlar keuv-euq ngeur nar, arlawq, Nawr ngar yawqghaq navluf ngar tiqpov paq-aer ma. Yeqsur tsawrmyanr-anr guiqlanq shar-eu ma laer kharshar luf-eu yawqghaq navluf, nawr ngar zaqlanr pyeuf ma de, Kalizaq ma de laer aermawf nya. Kalizaq-aer nga laer Kali maqngeur lawr, ngaeq-aer jawr nar ngaeq-aer liq le-eu maqngeur. Kalizaq laer aer-eu mirnae, Kali-euq lafkhoer ngeur dzaeq ngeur dzaeq lanqlar-eu Kalizaq bipyeuf kar-eu. Aqgeu dzer dzaq-anr, aqjeq dzer-anr ya lanqlar nga laer nymr aqduimaf haw kar-eu arlawq. Yeqsur Kali-anr aqduimaf hageuf ngae tiqjawr aqyuif nyir deuq, gar bar-eu bar zawr ya ler nya arlawq. Aqduimaf-anr paftawf taq-euq, iqbax nae paftawf taq-euq, yawzanr nae paftawf taq-euq teu, taf laer gheu tsaev naeqlaf nga, puirpyaeq naeqlaf nga. Nawq-anr ngaq-anr paftawf taq-eu jeq-anr nae puirpyaeq naeqlaf-euq arlawq. Iqnan aqjeq jeq-anr maqpuir pyaeq nya siq. Yeqsur-euq tsawrmyanr ghoe-awr nae guiqlanq shar-awq. Guiqlanq shar-awr nae puir pyaeq-eu heujeq-anr hageuf-awq. Yeqsur-euq tsawrmyanr yawqjeq navluf-anr ghaqler jir-awr, aqduimaf khar lof-eu jeq dawqtawvluf byan jir-euq mae. Nar aqduimaf zaluf ma. Arlawq, teumirnae iqbax nae bi paftawf taq-eu jeq-anr, Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr uqmov puir pyaeq-eu jeq zaluf-eu aqyuif nyir deuq. Yawzanr, yawtsaf, yawnawv, yawjawf jeq nae bi paftawf taq-eu jeq-anr, Yeqsur-euq tsawrmyanr uqmov puir pyaeq-eu jeq zaluf-eu aqyuif nyir deuq. Arlawq, yawqghaq navluf puir pyaeq-eu jeq zaluf-eu. Iqbax nae maqpar bi paftawf ma. Yawzanr yawtsaf yawnawv jeq nae maqpar bi paftawf ma. Arlawq, Yeqsur-euq tsawrmyanr ghoe-awr nae puir pyaeq-eu jeq biza ma yawqghaq navluf. Arlawq, teumirnae nymrcif aryamq lafkhoer nawr ngar Kalizaq, aqdui Kalizaq baqda mirnae aqjeq jeq-anr ya lanqlar nga aqyuif nyir deuq. Arlawq, aqjeq jeq-anr ya lanqlar nga. Aqduimaf artsav khoer iqbax dawqtawvluf puir pyaeq jir-euq ngeur nar, free laer nga ภาษาอังกฤษ nar, อิสระ laer nga ภาษาไทย nar, nar aqdui ghaq nar puir pyaeq-eu jeq za ma. Tiqjeq nae maqpar bi paftawf ma laer, nuima sarlaeq ni, laqkhaq tiq caer, khaqmae tiqbyan nuikhanr tiqshir Miqyaer-anr jaceuq nya lar nga. Arlawq, 1 Gawrliqtu deuvma 6 deuvzaq 12 lafkhoer laer aertaq nga. Ngar yawqjeq navluf mr khmq ma. Aerkhawf yawqjeq navluf-aer gardanr tsoeq-eu maqngeur-a jeq. Aqyuif aqnyir deuq, aqduimaf Kalizaq, Yeqsur Kali-anr hageuf-awr Yeqsur nae puir pyaeq naeqlaf-awr Yeqsur Kali nae kakhof-eu jeq-anr aqduimaf za dzeur-euq ngeur nar, 100% aqduimaf buq-ir ma, kakhof-eu jeq za ma laer nawr nuikhaq tsmq khar za mae. Nuikhaq tsmq khar za. Yawqjeq yawq tiqjeq zaqkhav maqpar ngeur-aq. Teumirnae aqduimaf yawqjeq navluf mrnya lar-euq mae aqyuif nyir deuq. Aerkhawf aqgar heudawq aermawf nya lawq, yawqjeq navluf-aer gardanr tsoeq-eu maqngeur-a laer aertaq nga ghaqkhaer Pawrluv arlawq. Ngar yawqjeq navluf mr khmq ma. Aerkhawf yawqjeq navluf gardanr tsoeq-eu maqngeur-a laer. Ghaqkhaer Pawrluv aqyawf Yeqsur Kali-anr tanqpuq-awr nae, Yeqsur Kali-anr siqduq dzeur-euq ngeur nar, yawf daefzir tav laer Yeqsur Kali-euq gharduq lawrnaeq-awr, danqbae-awr nae sarkir kamq, danqbae-awr nae laqkhaq caer guiqlanq dawqtsaf gaq, danqbae-awr nae yawzir arsaq saq gar keuvni khar ir khar lar gar Miqyaer gar mr-euq. Teu-aq aqyawf daefzir arpoeq baw-eu jeq povduq-ur nae, aqyawf daefzir puirpyaeq-eu jeq za-euq mirnae, aqyuif aqnyir deuq aqyawf mr-eu khoer, aqduimaf-anr yawlar paq-aer ghae iqnan keuvni baoq javluf. Arlawq, teumirnae nawr khawf ngar khawf baoq khoer za dzeur taq laf. Puirpyaeq-eu jeq khoer za dzeur taq laf. Guiqlanq yawdzanr khoer za dzeur taq laf. Arlawq, teumirnae nawr tiqjeq-iq yaqkhav maqpar ngeur, Yeqsur Kali-anr hageuf nan-anr nae nawr tiqjeq-iq guvkhar maqpar za. Ghaqkhaer Pawrluv aer-eu teu arlawq, ngar yawqjeq navluf mr khmq ma laer aer-eu teu-aq, Yeqsur Kali-euq baqda mirnae aqyawf tiqjeq yaqkhav maqpar pyeuf mirnae, heujeq maqdzaq khmq, heujeq maqdawr khmq, heugar heumyav tof maqaer caev khmq, heugar nae buq-ir ma laer mawf nga, yawf mr khmq ma laer. Aerkhawf ni-aq, yawqjeq navluf gardanr tsoeq-eu maqngeur-a laer aer khoer-aq, mr khmq ma laer aer nga laer-aq, aqduimaf siqnya mir-a lawr. Gardanr tsoeq-eu geujeq, gardanr maqtsoeq-eu geujeq laer. Ngar yawqjeq navluf mr khmq ma. Aerkhawf ngar aqgeu jeq-euq baoq-eu uqmov maqkaq maqjawr laer aertaq. Ngar heudawq-anr bae tmq lar laer-a. Ghaqkhaer Pawrluv aqgeu jeq khawf mr khmq ma. Aerkhawf aqgeu jeq-eu baoq-eu khawf maqjawr. Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr uqmov jawr-eu taef-a laer. Aqduimaf Kalizaq ma aqyuif nyir deuq-or, haeq lof-aer gardzaq garkawv ghawqmya jeq tser jeq yar jeq nymr tanqpuq le mir-a lawr. Haeq teugar byav yanq tiq mawr yuf mirnae nawr pyaeq mir byav byav le-aq jeq maqsiq. Haeq teugar aqcawq-anr maqtsaf dzaeq-ir mir aqcawq-eu jawrduq-anr nawr jawrle-euq mirnae teujeq-aer pyav-a jeq laer maqsiq. Tser jeq yar jeq heulof yagaq ngae tiqjawr nuima ghaq baqlar nya. Arlawq, dzeurlaf ngae, ngamaf-euq Miqyaer gar mrcawq jawrshar maqdov lar nae hoyar gar yuf-awr ya paqtaf keuvlar teu, 10 jeq yar jeq dawq gaq-ir nga. Heugar ya tsaf dzae ler, heugar ya dawr dzae ler, heujeq nae nyir paq yabi haw, heulof-aer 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 ghawqmya jeq ghaq bif le-euq, ghaq bif le-euq geuf-eu mae ghoer-eu gaq-eu lafkhoer nae. Aerkhawf, yawqha-euq nuikhanr yawqha ngaeq-anr ngaeq-anr arsaq saqlar ngae-aq, Miqyaer-anr maqbi ghoe-eu arbar mawrlar, nuijan bi teq le-eu arbar mawrlar. Arlawq, aqyuif aqnyir deuq, aqduimaf Kalizaq yawqjeq yawq uqmov maqjawr, yawqjeq yawq baoq uqmov maqjawr, Yeqsur Kali-euq baoq uqmov jawr-eu taef. Teumirnae nawq-anr ngaq-anr ghaq heulof bifmawf mir-a. Iqnan aryamq lafkhoer, arlawq, Miqyaer-euq lafkhoer aqdui artiv gorlar-awr nae, Miqyaer-euq lafkhoer aqduimaf zifdan ni yawfkar-eu, aqgeu jeq keuvle law maqkaq, Miqyaer uvlanr lafkhoer aqduimaf jawrluf ma. Arlawq, jawrluf ma, aqyuif aqnyir deuq. Miqyaer uvlanr lafkhoer aqduimaf jawrluf-awr nae, Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr-aq aqduimaf-eu gharduq lof mae de, lof mae de. Arlawq, aqnymr heugar heulof-eu tiqghaq navnav ghaq baq baq luf-awr nae, nuijan teq-ir luf-eu ngeur nar, Miqyaer-euq baoq nawq ngaq gharduq lof mae. ในพระเจ้าทุกอย่างเพียงพอสำหรับเรานะคะ เพียงพอ ไม่จำเป็นต้องไปพึ่งหมอดูโหราศาสตร์ว่า เนี่ยขีดมาอย่างนี้ ขีดมาอย่างนี้แล้วจะตายวันนู้น จะเกิดภัยพิบัติแบบนู้นแบบนี้ เราหลุดพ้นจากสิ่งเหล่านี้หมดแล้ว ดังที่อาจารย์เปาโลบอก สามารถทำทุกอย่างได้ แต่ไม่ใช่ทุกอย่างที่ทำนั้นเป็นประโยชน์ สามารถทำทุกอย่างได้ แต่ไม่ได้อยู่ใต้ทุกอย่าง ไม่ได้อยู่ใต้อะไรสักอย่างเลย นอกจากอยู่ใต้พระเยซูคริสต์ Arlawq, Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr ghoe-awr nae aqgeu jeq muiq nga, aqgeu jeq gardanr tsoeq nga, aqduimaf tserpav birpav nya-awr mrnya mae. Arlawq, aqyuif aqnyir deuq, teumirnae haeqgar nae ghaq yurgeuf lar ma. Arlawq, aqdui Kalizaq pyeuf heu aqgeu dzerdzaq-anr armyav jeq-anr artiv ya gorlar paq nga laer nymrcif aryamq lafkhoer, arlawq, aqyuif aqnyir deuq, Kalizaq, arlawq, Kalizaq artiv ya gorlar smr jeq, arlawq, tif nar Yeqsur Kali-anr jan, Yeqsur Kali-anr jan mae. Arlawq, jan-eu dzerdzaq-anr aqdui artiv ya gorlar nga. Jan-eu dzerdzaq-anr aqdui artiv ya gorlar. Bufguv ciqciq-aer maqngeur, nymr tiq nar khoerjeq khawf sharler, khoerjeq khawf hawler, khoerjeq khawf janler laer maqngeur. Yeqsur Kali-anr jan-eu jeq artiv ya gorlar. Aqjeq-anr jan-euq, aqjeq-anr jan. Yeqsur Kali nae kamr shir-euq jeq-anr jan lawr. Yeqsur Kali pyeuf-eu jeq-anr jan lawr. Yeqsur Kali aqjeq pyeuf nga nar, Yeqsur Kali-aq 100% Miqyaer, 100% tsawrhaq aqdui naeq-aer jawrle-awr nae aqdui-anr kakhof le-euq. Yeqsur Kali-anr ya jan. Arlawq, aqdui gharduq kamr shir-awr, shir-eu jeq-anr ghaqler-awr, shir-eu jeq-anr ghaqler-awr nae ghofdaef lar-euq. Lmqbymr bi baf panq khawf aqyawf ghofdaef lar-euq. Ghofdaef lar-awr nae Miqyaer naeq-aer jawrler-euq. Nymq-mr maqdui naeq-aer jawrluf-eu Yeqsur Kali, aqdui-anr sheuqghae luf-eu Yeqsur Kali. Arlawq, jan-anr jeq, Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr baqda mirnae yawqjeq navluf pyeufler nya-eu heu-aq, aqduimaf-eu jan-anr jeq artiv ya gorlar. Nawr aqjeq ya puq ya mawr law khawf ni-aq, nawq-eu jan-anr jeq taqbi teq-ir, aqyuif aqnyir deuq. Arlawq, aqjeq par keuvle khawf, nawq maeqshi aqjeq par keuvle khawf ni-aq, nawr jan zif taq-awq. Guiqlanq yawdzanr nawq-eu jan-anr jeq-eu lafkhoer nae yamawr mae. 100% yamawr mae. ตลอดพระคัมภีร์ yaerbof lafkhoer, arlawq, Yeqsur Kali khar ir khar lar gar aqyawf mrshar-eu khoer, zanqler paq-aer ghae jeq mr-eu, nargawr lavsav taq-eu, naef taedov-eu, siqyoer gar lavtaq-eu, shir gar nae kurnoeq-eu, mawrbawq coq gar lavtaq-eu, yawdzer dzaq-anr navluf-anr, Yeqsur Kali arsaq saq dawq aer-eu, Nawr jan-anr jeq nawq-anr bi taqler-euq mae. Aqdui nuijan yawqnan navluf miqdzaq jirdov-eu lof-aer jirdov kar-eu. Aqdui-euq nuijan yawqnan navluf hawq bidzaq-eu lof-aer bidzaq lanq bidzaq lanq-anr bihuiq lar kar-eu. Aqdui jan-anr jeq yawqnan navluf aqyuif aqnyir deuq-or, ghaq bi khav kar-eu. Arlawq, aqjeq mirnae aqdui yawqjeq yawq uqmov maqpar jawr-aq, Yeqsur Kali-euq uqmov jawrluf le. Arlawq, Yeqsur Kali-euq uqmov jawrluf le. Nar nyiq jeq tiqjeq aqduimaf Kalizaq deuq aqjeq par ghae nga nar, Yeqsur Kali-anr jan-anr taef-aer maqngeurni, Yeqsur Kali-anr ghoe-awr nae daef. Yeqsur Kali-anr ghoe-awr nae daef-eu. Arlawq, Yeqsur Kali-anr ghoe-awr nae daef-awr mr-eu shar-eu jeq dawqtawvluf, Yeqsur Kali-or, nawq-anr ghoe ma de. Nawq-anr dawqpae taq-awr, nawq-anr nuima taq-awr nae mr ma laer lawr. Nawr ธุรกิจ pyeuf le laq? Nawq-eu ธุรกิจ teu, Yeqsur Kali-or, ngar nawq-anr ghoe-awr nae mr ma. Yawqjeq navluf khar dovlar-aer pyeuf-eu nawq-eu tsawrmyanr ghoe-awr nae mr ma laer nawr mr hawsher. 100% Yeqsur Kali-anr ghoe-awr nae mr hawsher. Khoerjeq heujeq laer nuigar maqgar ni, zanqler paq-aer jeq nawr yamawr taef-a. Arlawq, zanqler paq-aer jeq Miqyaer nawq-anr gar panmaeq naeqlaf taef-a. Yeqsur Kali-anr dawqpae taq-awr nae nawr mr hawsher. Yeqsur Kali-anr ghoe-awr nae nawr mr hawsher. Zanqler paq-aer jeq Miqyaer nawq-anr bimawr, pyeuflar paq-aer pyeuflar-eu jeq nawr maqnoeqkeuv taq-eu jeq Miqyaer nawq-anr bimawr mae. Arlawq, jan taef-aer maqlof-a. Arlawq, jan nae-aq, naef saqdaq khawf Yeqsur Kali-aq Miqyaer mae laer siqnya khoer, maqhageuf nae maqngeur lawnmr-a. Jan maqjan khawf pyeuf dzeur taq mir-aer siqnya-a, naef saqdaq jir siqnya-a. Teumirnae Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr uqmov irdov laer aer ngeur nar, naef saqdaq maqbaeq ler-a Yeqsur tsawrmyanr. Heu tiq myanr jav taef le mirtsaq, mof mof nae aqyuif nyir deuq heu tiq myanr jav taef-a. Naef-anr tae nya-eu tsawrmyanr, nargawr lavsav taq nya-eu tsawrmyanr, yawqjeq navluf-anr bimuiq lar nya-eu tsawrmyanr, Yeqsur Kali tsawrmyanr tiq myanr taef-a. Teumirnae aqdui Kalizaq-aq, Kali laer tsawrmyanr pi nae jawr ghaq maqghoe ni taq daef. Aqmyanluf taef-aer pi nae taq jawr. Kalizaq ma laer gar nae nyirpaq-anr ghoe nga nar, shavma-anr ghoe nga nar, mawq-awr duv gar ghoe nga nar, aqjeq-anr par ghoe-ir-eu heugawr, heugawr nae buq-ir dzeur-euq. Nawr heugawr ghoeluf-eu ngeur nar, nawq-eu zanr oer nawq-euq Miqyaer yawoer ghaq-anr nae nawr maqbyaerdzae nyani paftawf taq ngaq siq. Khaqlo loma nawr pi nae canluf-eu taef nga siq. Yeqsur Kali-anr nawr maqghoe nya lar ngaq siq. Zaq maqjawr le nya deuq khoerghaq aqma, khoerghaq aqma, irlanr aqma laer maqsiq, ircaev aqma laer maqsiq, gawr ya shar ler-a laer Tiqkhaer larkhaq siq de. Tiqkhaer larkhaq siq de, aqyuif nyir deuq de. Gaqlar mir-a laq? Or, jawrnaeq laf-eu mirnae guiqlanq huiqma lawr, jawrnaeq laf-eu mirnae guiqlanq huiqma. Arjeq-aer ceuq mirnae lawr, arlawq, glanq paw tafler-awr nae. Ok, aqyuif nyir deuq, aqduimaf-euq Kalizaq deuq, aqduimaf Kalizaq pyeuf-eu aer-eu teu aqgeu dzerdzaq-anr tiq yaf gorlar nga aernar, jan paw dzerdzaq-anr aqduimaf tiq yaf gorlar nga laer sheuq aqduimaf dzawgeuf dzeur maqlawr, arlawq. Jan paw aqduimaf artiv ya gorlar-eu taef-aer maqghaq ni, arlawq, Yeqsur Kali-anr ya ghoe lar nga laer aer maqlawr, aqyuif nyir deuq, arlawq. Ghoe-awr nae daef kar-eu laer lawq. Kalizaq ma laer gar nae yawqjeq yawq-anr ghoe ghoe-aer daef-eu maqngeur. Yeqsur Kali-anr ghoe-awr nae aqduimaf daef kar-eu laer, ghoe nya lar-awq laer kurcawq mawf nya, arlawq, aqyuif nyir deuq, ghoe nya lar-awq laer lawq. Arhu-euq zanr oer lof-aer guvguv ciqciq-aer heulof daef-eu maqngeur. Yeqsur Kali-anr nawr hageuf dzeur-euq ngeur nar, yawqjeq navluf-eu lafkhoer nae nawr puirpyaeq jeq za. Uqshoe aqshoe arbar heubar lof-aer lawr aqyuif aqnyir deuq. Uqshoe arbar heubar lof-aer lawr, haiq gar nymq-mr aqduimaf yamawr arbar heubar lof-aer, iqbax nae nawr puir pyaeq-eu jeq za nga. Iqbax nae bi paftawf jeq-anr nawr bi deuvtsaev jir ngaq, Yeqsur Kali ghaqler jir ngaq aqyuif aqnyir deuq. Shir-eu jeq-anr, shir-eu jeq-anr Yeqsur Kali ghaqler nga. Shir-eu aer khar mawrdo heu aer maqngeur de. Mawrdo heu nawr-aq yashir-eu yawduq baw mae. Aqjeq mirnae aernar, ba iqdeq yarkmr nae iqbax mr-awr nae jav tsaf lef-euq mirnae, khoer-euq arpoeq aqduimaf yatawv-ar mawrdo heu nar. Aerkhawf saflar hmq maqya shirni Yeqsur Kali kamr shir le nga. Teumirnae Yeqsur Kali kamr shir le-euq khoer-aq, iqbax teugar nae aqduimaf-anr kakhof le-awr nae puir pyaeq naeqlaf, yawzanr teugar nae aqduimaf-anr sheuqdov naeqlaf. Nymq-mr nawr aqgeu jeq-eu nae bi paftawf taq le. Aqgeu jeq-eu yawzanr lafkhoer nawr jawrluf le aqyuif aqnyir deuq. Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr ghoe-awr nae nawr puir pyaeq-eu jeq yurgeuf-awq. Nawq-anr kakhof-eu jeq hageuf-awq. Arlawq, heulof ghaq bif ma. Yeqsur Kali-anr ghoe nya lar-awq. Yawqha yawqha ghoe-eu maqngeur. Nyirpaq shavma-anr ghoe ler-eu maqngeur. Yawqha-euq zaqsiq tsawrganr ghoe-eu maqngeur. Yeqsur-euq tsawrmyanr ghoe lar-awq laer ghaq bif mawf nya. Kurcawq mawfnya nymrcif aryamq lafkhoer, jan paw dzerdzaq aqdui artiv bi gawr lar-awr nae, Yeqsur Kali-anr ghoe-awr nae daef-eu dzerdzaq-anr aqdui artiv bi gawr lar kar-eu arlawq. Heugar aertaq-euq arlawq, aqyuif aqnyir deuq-or, nawmaf buq-ir-euq tsawrhaq bipyeuf-eu laer Miqyaer nawmaf-anr kur-eu mae. Aerkhawf, buq-ir-euq khoer-anr shiqshaq-eu nuilov gharduq taqzmq, shiqshaq-eu nuilov gharduq taqzmq. Gaq-eu lafkhoer tiqghaq tirghaq-euq kuirlaf zaqkhav geufnaeq-awq laer aertaq. Kakhof-eu jeq za-euq khoer, shiqshaq-eu nuilov gharduq taqzmq laer byacaevni aertaq nga arlawq. Heu-aq, Gaqlaqtiv sanqbof deuvma 5 deuvzaq 13 lafkhoer aertaq. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqduimaf kakhof-eu jeq za dzeur ma. Kakhof-eu jeq za khoer zmq-awr nae, yawqha shiqshaq gharduq zmq-eu ngeur nar, iqbax mr khawf siqbuir laema ngar maqya ir beu, aqjeq mrnya beu ngar kakhof jeq za dzeur-euq mirnae, heulof tiqdeuq navnav jawr-a. Khaqmiq sheu khawf jeq janr-eu, jirbaq dawr khawf jeq janr-eu, tiqghaq maqcoeq gar, yapir yabav dawr khawf jeq janr-eu, tiqghaq maqdeuq gar, kakhof-eu jeq za-euq jeq yuf-awr nae, yawqha-euq nuikhanr-anr tawf saqnawq-anr luf-eu yawqghaq navluf sharnoeq arlawq. Heugar aertaq-euq, aqyuif aqnyir deuq-or, nawmaf buq-ir-euq tsawrhaq pyeuf-eu laer Miqyaer nawmaf-anr kur-euq mae. Buq-ir-euq tsawrhaq bipyeuf-eu laer Miqyaer nae aqdui-anr tser-euq nga. Aqyuif aqnyir deuq, aqdui nae tser-euq maqngeur. Aqdui-anr kur ngaq de. Arlawq, Yeqsur Kali zaqlanr deuq-anr tser-eu lof-aer, aqdui-anr khawf tser-euq jeq pyeuf-eu nga. Maqyaef maryaef nawr Yeqsur Kali-anr janlar-euq maqngeur, maqyaef maryaef nawr Miqyaer-anr siqnya lar-euq maqngeur-a aermawf le. Miqyaer nae aqdui-anr bipyeuf-eu jeq aqdui pyeufluf-eu mae laer. Teumirnae kakhof-eu jeq za-euq heu arlawq, buq-ir-euq jeq za-euq heu arlawq, shiqshaq-eu nuilov gharduq taqzmq laer ghaq bifmawf nya arlawq. Shiqshaq-eu nuilov gharduq taqzmq laer lawr arlawq. Miqyaer gar mr zaqdeuq-or, aqduimaf saqlaq geuf-awr nae bif-awr daq-anr garkawv ghaq bifluf-eu teu, nawq-eu gharduq nawr ghaq bifluf le laf. Yanr arlawq, yanr. Yawqha-euq gharduq, yawqha-anr zalarni, yawqha pyur javlarni, nawr ghaq bifluf le laf. Yawkhav khav ya yanr-a arlawq. Aqyuif aqnyir deuq, heu ghaq bif ma. Gaq-eu lafkhoer tiqghaq tirghaq kuirlaf zaqkhav geufnaeq-awq laer aertaq nga arlawq. Ngar-aq saqlaq le, ngar-aq aqyuif aqtsu le, nawr-aq zaqlanr taef-a laer bidaeq beu gharduq maqngeur. Tiqkawv lof-aer kuirlaf zaqkhav geufni, Kalizaq laer, Kali-euq lafkhoer zawqjir pyeufni arlawq. Heu-aq Miqyaer nae aqdui-anr bifnaeq laf-eu arlawq, bipyeuf-eu laer Miqyaer nawq-anr kur-euq mae laer Miqyaer aqdui-anr kur-euq arlawq. Buq-ir-euq tsawrhaq bipyeuf laer Miqyaer nae aqdui-anr kur, aqdui-anr tser-euq arlawq. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui Yeqsur Kali-anr jan-eu artiv bi gor lar-awq. Jan-anr nae daef-awq. Nan-anr nae Yeqsur Kali-anr ghoeghoe-aer daef-awq de arlawq. Ghoeghoe-aer daef-awq laer ghaq bifmawf mir-a. Nar arsaq saq-eu kawv aqdui artiv jav gor lar-eu jeq nga aernar, aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur Kali-anr narhaq geuf-eu, narhaq geuf-eu aernar, narhaq nar beu gaq-ar gaqlar-aer taef nga lawr. Aerkhawf geuf-eu laer aqkar dawq byan nya heu, narhaq geuf-eu laer aer heu arlawq. Narhaq geuf-eu jeq nar, yagaq-euq lof-aer mrcaw daefcaw gar bae narhaq geuf-eu laer aer mir-a lawr, aqyuif aqnyir deuq. Arlawr, aqmeq ma laq? Kalizaq deuq-or, Yeqsur Kali-anr jan-eu-awq. Yeqsur Kali-anr jan-anr lafkhoer nawr daef-awq. Yeqsur Kali-anr ghoe-awr nae daef-awq. Nar Yeqsur Kali-anr narhaq geuf-awr nae daef-awq laer ghaq bifmawf nya arlawr. Heu paw narhaq nar heu paw bidov-aer taef-aer maqngeurni, narhaq-eu jeq jir uiq-awr nae, aqjeq taf nya heu, ngar aqjeq mrcaw nya nya, ngar aqjox yajanr nga. Narhaq geuf-awq arlawr, narhaq geuf. Narhaq-awr yagaq-awr nae nawr maqyur geuf-eu ngeur nar, aqjeq gardanr par tsoeq la, aqjeq gardanr par tsoeq la. Yeqsur Kali-aq ghoer-eu gaq-eu, Yeqsur Kali mae ghoer-eu gaq-eu jeq garkawv maeqnaeq laf mae. Kalizaq yaghoer yagaq mae laer tiqbyan tiqlof ngaeq nya gar nae, nawq-eu zawqjir lafkhoer nawr maqghoer maqgaq nya nar, aqjeq gardanr tsoeq-eu. Nawq-eu dawqpae jawrha-anr nawr, jawr-eu tsawrhaq-anr nawr maqgaq nya nar, aqjeq gardanr tsoeq-eu. Yeqsur Kali-aq, yawqjeq navluf-eu gharduq yawmuiq jeq maeqnaeq laf mae laer aer gar nae, aqdui maqmuiq-eu jeq mrluf ngeur nar, aqjeq gardanr par tsoeq-eu. Aqcawq-anr ja bu ja doer luf-awr, aqcawq-anr myavnav navluf-awr, nuinoeq maqmuiq-eu jeq taef-aer noeqluf ngeur nar, aqjeq narhaq geuf-eu nya. Arlawq, teumirnae nymrcif aryamq lafkhoer arlawq, aqduimaf-anr ghaq bifnaeq laf-eu heu, Kalizaq deuq-or, Yeqsur Kali-anr jan artiv bi gor lar-awq de. Yeqsur Kali-anr ghoe-awr nae daef-awq. Yeqsur tsawrmyanr uqmov mr-awq. Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr nae mr-awq. Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr nae shar-awq arlawq. Nar Yeqsur Kali-anr narhaq geuf-awq arlawq. Yawqghaq navluf-anr lof ghaq bifmawf nya. Narhaq geuf-eu artiv heu khawf bi gor lar-awq. Aqyawf nan aqyawf yawshuif shuif-aer Miqyaer aqdui-anr maeqnaeq laf mae. Aqgeu jeq yamr, aqgeu jeq yajanr-eu laer heu, Miqyaer byacaevni aqduimaf-anr maeqnaeq laf mae arlawq. Teumirnae ghaq bifmawf nya. Kalizaq laer aer-eu yawqghaq navluf-anr arlawq, Yeqsur Kali-anr jan-awr nae daef kar-eu, Yeqsur Kali-anr ghoe-awr nae daef kar-eu laer, nar Yeqsur Kali nae maeqnaeq laf-eu dawq-anr aqdui narhaq geuf kar-eu laer lawr. Nar Yeqsur Kali aqjeq maeqnaeq laf nga aernar, aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur Kali aqdui-anr aqjeq maeqnaeq laf nga laer, aqjeq maeqnaeq laf nga heu ngaq-anr laer aqdui, ghawqmya jeq aqdui aqgar aqjox-aer dzawgeuf-ir paq nga laer aernar, nymq-mr muiqteuq jav mae arlawq. Yawqghaq navluf iPhone, Apple-aq ngeur jeq toeqdui dui ngar taq vi vawr vi vaer-a ngeur, teugar anr-ir-awq. Yaerbof geu-anr taq khawf teugar anr mae. Haeqgar nymq-mr ngar khawf maeqluf duidui ngar, haeqgar muiqteuq nae awq haw nya ngar. Haeqlof-aer khawf ur mae. Arlawq, Miqyaer nuima tsaq-eu car-awr jaceuq teugar ur mae arlawq. Muiqteuq ya zmq gar nae-aq, Yeqsur Kali-euq dawq narhaq geuf-eu gharduq zmq kar-euq. Arlawq, narhaq geuf-awr nae aqdui daefzir-anr zmq poeq-ir ngae tiqjawr, nawq-euq zawqjir lafkhoer guiqlanq yamawr taef-a. Nawq-euq daefzir lafkhoer guiqlanq yamawr taef-a. Arlawq, teumirnae yawnyir nymr laer heulof-aer aqdui dzawgeuf lar ma. Arlawq, aqdui Kalizaq pyeuf-eu heu Yeqsur Kali-anr jan-awr nae, Yeqsur Kali-anr ghoe-awr nae, Yeqsur Kali-anr narhaq geuf-awr nae daef kar-eu laer heulof-aer ghaq bif ma de. Arlawq, aqyuif aqnyir deuq-or, nymrcif irkanr paw nae jawr hawgeuf luf-eu deuq ghawqmya ghaq dawqcawq puq mr laf nga arlawq. Aqmeq, aqmeq, aqmeq arlawq. Aqmeq ใช่แล้วครับ arlawq, ardov lawqgaq arlawq. Yawrma-aer gaqmar lar mir-a de saqlaqma-or, heu nar dov geu arlawq, dov geu, dawqcawq puq ma de dov geu le arlawq. Aqmeq, aqmeq saqlaq arsanr arlawq, saqlaq arsaq laer laf ba jawr arlawq, siqtiq paw jawr-eu nar, haleluya, aqmeq guiqlanq huiqma arlawq. Uqcif yawmuiq yawqjawr navluf narhaq luf ma de saqlaqma-or, ghaq zadui dui lar mir-a de, Miqyaer sheuqghae nuisar of luf de, guiqlanq huiqma arlawq, guiqlanq huiqma. รักไม่มีวันสิ้นสุดเนาะ รักไม่มีวันหยุดเนาะ Aqmeq laer aerlaf nga arlawq. Guiqlanq huiqma arlawq, guiqlanq huiqma. Guiqlanq huiqma arlawq, aqyuif aqnyir deuq nymrcif aryamq lafkhoer nar arlawq. Nae, ngaq-anr jir ghaq zadui dui lar nya lawr. Ghawqmya pov ngar Kalizaq pyeuf-eu heu, yawqha-euq zaqsiq tsawrganr ghoe-awr nae daef-a laf ler maqngeur nar, Yeqsur Kali-anr ghoe-awr nae mrluf mae laf ler laer lawr. Arlawq, aqyuif aqnyir deuq teumirnae, aqgeu dzerdzaq-anr nawr ghaq baq luf nya. Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr uqmov ghaq khavlar luf-ur. Arlawq, nymrcif aryamq lafkhoer yawshuif shuif-aer aqduimaf-anr ghaq zalar lof-aer, Kalizaq deuq-or, Yeqsur Kali-anr jan-awr nae daef ma de laer kurcawq ma. Yeqsur Kali-anr ghoe-awr nae daef ma de laer kurcawq ma. Yeqsur Kali-anr narhaq geuf-awr nae daef ma de laer kurcawq ma arlawr. Teumirnae nymrcif aqduimaf arsaq saq aryamq-anr pae larluf nga arlawr. Uqyaer yaer, uqjeq jeq, ghawqmya jeq dzaqlaer baw par yur jav laer mir-aer tsaevtanq nyawq, uqtsoeq tsoeq maqngeur nar, ghawqmya jeq-eu nargawr aqduimaf-anr keuvle gar yayanr nya aqyuif nyir deuq arlawr. Teumirnae ircuf yawkhav khav-aer dawr yufkhav nya arlawr, gardanr tsoeq-eu jeq dzaq-awq de laer arlawr. กินในสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกายของเรา แล้วก็หลับให้เพียงพอ ดื่มน้ำเยอะๆ นะคะ arlawr. Teumirnae nymrcif arsaq saqlar-eu nga arlawr. Teumirnae bisiq bigaq mawf-eu heumyav kawv jav nya aqyuif nyir deuq arlawr. Heu ABS 36 deuq gardov-eu deuq arlawr, ชดเชย aryamq keuvlar sawq nga laer bisiq bigaq ma. Heugar keuvlar วันที่ 4 ngae nan arlawr, วันที่ 4 ngae nan aqduimaf dzoer ma arlawr. วันที่ 4 naqli 8 laf-anr nae danqbae de. Naqli 8 laf-anr nae danqbae-eu baqda mirnae nawr maqoe dan nya nya laer noeq-eu ngeur nar, jawrnan ngae mirnae uqcif yaf ler-awq. Gar yufduq yufyar laeqhmq taq ma arlawr. Teumirnae วันที่ 4 ngae nan, 4 8 9 11 arlawr, heu ngaq nan aqduimaf aryamq zmq ma arlawr. Naqli 8 laf-anr nae danqbae-awr aqduimaf yaerbof gui dav ma laer heulof-aer kurcawq jeq pyeuf ma arlawr. Ngar noeq-eu maqlaeq nar, ya ชดเชย dawqtawv dawqlawvluf 43 ghaq-aer ghaq mrluf nga arlawr. Aqmyan nga jawrgar javluf-eu arlawr. Teumirnae aqyuif nyir deuq-or, tersar heu yagaq garkawv heu yasiq nya-euq ngeur nar, tiq ghaq tirghaq tsafgaq tsafgaq-aer yaerbof ชดเชย gar bae oe-awq laer kurcawq ma de arlawr. Ngar maqgaq dov-aq heubeu oe nya mae laf saqlaq ma-awr nar oe-awq. Aqjox janr nga laer haw taef-a arlawr. Haeqgar bala tiqsiq tiqpov oe-eu teu, teunav maqtser nawq-anr lanqlar-eu jeq jav mae laer ngar bisiq bigaq mawf mir-a de arlawr. Aqjeq mirnae nar aqduimaf yagui yacaw tser yapyaev tser laer ghae mirnae luf yawr ni aqduimaf yasiq mae arlawr. Hawr-eu arcuiv par ja shaw mawf-eu ngeur nar, yaerbof gui-eu heu maqaer, yaerbof yurpar luf-eu nga plaeq laer ya-aer nga lawr heu maqaer arlawr. Yaerbof yaerdawq-anr lavpar-eu maqngeur de, tiqpawf-ir lavpar-eu maqngeur arlawr. Aerkhawf byanlarni mrluf jeq pyeufle arlawr. Heqbyaer dawq, heqlaqsar dawq, gaqlaq dawq jov-aer taq-ir dawq jov zmq taq nga. Aqduimaf kaqjir aqjox zmq tsaq paq nga laer khoer laejae luf-eu le laer bisiq bigaq le arlawr. Ghawqmya ghaq ghovshaw laeq taq heu, saqlaq arjeq-aq heulof lof janrluf-a laer yaerdawq yurpar luf-a laer yaerdawq-anr tiq ghaq nae maqyurpar nya aqyuif nyir deuq arlawr. Byanlarni gharduq laejae luf taef-a arlawr. Byanlarni gharduq laejae luf ma laer bisiq bigaq ma arlawr. Yawjeq majeq dzeurlaf ngae nar aqduimaf Yawsanr Miqyaer laer zmq ngaq teu aqduimaf har siqnya-eu lof-aer har ghaenya-eu lof-aer Yawsanr Miqyaer laer zmq laf mir-a lawr aqyuif nyir deuq arlawr. Nar Yawsanr laer aer ngae tiqjawr แปลตรงตัว laer nar beu เจ้าของ laer dovlar mir-a lawr. Miqyaer nar beu พระเจ้า พระเจ้า เจ้าของ เจ้าของพระเจ้า laer heulof dovlar mir-a lawr. Aerkhawf yawshawr saflar aer nar beu yawshawr nar บริสุทธิ์ saflar nar beu วิญญาณ พระวิญญาณบริสุทธิ์ laer dovlar mir-a lawr lawr. Yawshawr saflar pyeuf-eu Miqyaer pyeuf-eu yawshawr saflar laer heulof aqduimaf zmq nya mir-a lawr. พระวิญญาณบริสุทธิ์ laer dovlar mir-a lawr. Arlawr teumirnae aqyuif nyir deuq arlawr, zmq tsaqni gharduq aqjox-aer tsaq dzaeqlar paq nga, aqjox byanlar paq nga laer mrluf-eu jeq pyeuf ma laer bisiq bigaq ma lawr. Arlawr maqbi noeq laeq mawf nya laer lawr. Arlawr nar-eu lawr, janrluf-eu heu khawf nae-aq byan jir mae laf nar maqbyan jir-aq, parya lavsav-eu jeq parmawr lar taef-a. Arlawr teumirnae yawqghaq navluf-anr kurcawq ma. ชดเชย deuq lawr. Arlawr วันที่ 4 ngae nan nae 8 laf-anr nae danqbae ma laer bisiq bigaq jeq pyeuf ma de. Arlawr nymrcif aryamq lafkhoer arlawr ngaq naeq-aer danqbae-awr nae aqjox-aer suqsaq aqjox-aer kuqluq kaqlar par ghae khawf arsaq saq gar keuvni jawrnaeq laf-eu yawqghaq navluf-anr guiqlanq huiqma. Arlawr guiqlanq huiqma nar ghaq zalar mir-a laer ghaq caw bifnaeq laf-eu jir ni guiqlanq huiqma de. Yawqghaq navluf-anr navtaq pov par dzoer ma laer bisiq bigaq ma. Arlawr nymrcif aryamq nar aqduimaf Kalizaq deuq yawqghaq navluf noeqtaq kar-eu Yeqsur Kali-anr jan-anr heu artiv bi gor lar-awr, Yeqsur Kali-anr ghoe-awr nae daef-eu heu parbi myaq lar-awr nae, Yeqsur Kali-anr narhaq geuf-awr daefcaw mrcaw-awr heu artiv bi gor lar kar-eu laer kurcawq-awr nae ghaq yurgeuf-eu jeq pyeuf ma. Arlawr aqyuif nyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Miqyaer bosav luf-ur de. Arlawr jawrsar dov laqkhaq caer lafkhoer yawqhar yawqha hawsav hawsav-aer jawrlawq. Arlawr teumirnae arsaq saq gharduq ngar guiqlanq tiqpov shar ma. Arlawr maqtsavler ni ghawqshaq gaq-eu Miqyaer-or, nawq-eu tsawrmyanr jaceuq ma. Ngar buq-ir-eu jeq zani Miqyaer-or, nawr ngaq-anr kur-awr ngaq-anr tser-euq heu guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Maqaer jircoer-eu guiqlanq yawdzanr ngar za dzeur-euq ma. Miqyaer-or, guiqlanq huiqma de. Kalizaq, Yeqsur Kali-euq zaqlanr bipyeuf laf-awr nae nawq-euq lafkhoer bijawr nawq-eu zaq laer aqmyanluf bi pi naeqlaf-awr nae Miqyaer-or, nymrcif ngamaf-anr ghaq bifnaeq laf-eu, jan-eu dzerdzaq-anr ghaq ya khavlar, Miqyaer-anr Yeqsur Kali-anr ghoe-awr nae yadaef-awr nae, Yeqsur Kali-anr narhaq geuf-awr daefcaw mrcaw nya nae Miqyaer-eu ngamaf-anr ghaq bifnaeq laf-eu guiqlanq huiqma. Nymrcif yagaq-eu yawqghaq navluf khoertav nawq-anr nae-euq nuisar of-eu jeq biza-awr, laqkhaq caer-eu jeq bimyaq lar-awr nae, zaqmeuq jawrshar dov-eu jeq biflanq naeq-awr nae Miqyaer-or, nymrcif yagaq garkawv heu smq kawv luf yawqghaq navluf artiv bi gor lar naeqlaf. Khoernav maqtser, nymr shaqzanq lafkhoer yadaq luf-eu yawqghaq navluf khoertav, Miqyaer-or, aqyawfmaf-euq khoertav nawq-eu guiqlanq yawdzanr bimawr lawq, zanqler paq-aer ghae jeq nawr bimawr lawq, nawq-anr ghoe-eu tsawrhaq parbi myaq lar lawq, nawq-euq yawshaef khanqsaer gardzaq garkawv heu nae bidov lar lawq laer Miqyaer-or, nawq-anr tanqshar-awr nawq-anr anaeq-awr, Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr ghoe-awr nae guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq. Aqmeq. Guiqlanq huiqma aqyuif nyir deuq arlawr, yawqghaq navluf-anr Miqyaer bosav luf arlawr, nymrcif ghawq-ir ma de arlawr, Miqyaer bosav luf aqyuif nyir deuq. Mq-euq khoertav jawr-eu ngamaf-euq Aqda-or, nawq-euq tsawrmyanr yawzeu bibaw lawr. Nawr uvlanr-eu jeq bi keuvle lawr. Mq-euq khoertav nawq-euq nuikhanr shir-eu jeq byan-eu lof-aer, mirtsaq khoertav khawf bi byan le lawr. Iqnan mawr-eu dzaq-awr dov-eu jeq, iqnan ngamaf-anr bifnaeq lar. Iqnan mawr-eu dzaq-awr dov-eu jeq, iqnan ngamaf-anr bifnaeq lar. Aqcawq ngamaf-anr banqlaq banqlaq-eu, iqbax-anr ngamaf pyaeqnaeq-eu lof-aer, ngamaf-euq iqbax-anr khawf nawr pyaeqnaeq lar. Iqbax murjur jur-eu maeqnan, ngamaf-anr taqbi ir lar. Yawdoer jeq-anr nae ngamaf-anr bi dzeur ir lar. Uvlanr-eu jeq, Baoq hawr-eu yawshaef khanqsaer, dawqtawvluf mqmaq maqbyav yarzir nawq-eu mae. Uvlanr-eu jeq, Baoq hawr-eu yawshaef khanqsaer, dawqtawvluf mqmaq maqbyav yarzir nawq-eu mae. Dawqtawvluf mqmaq maqbyav yarzir nawq